Дьоро күҥҥүтүнэн биир дойдулаахтарым, эһигини барыгытын төрөөбүт улууспут 110 сыллаах үбүлүөйүнэн эҕэрдэлиибин. Таатта диэтэхпинэ, миэхэ бастакынан туох өйбөр түһэрий? Кини оонньоон ааспыт оҕо ааспар оонньоон ааспыт алаастарым, үс сиринэн олорбут улахан эбэлэрим, Алдан эбэ, Кыыс Амма уонна биллэн туран Күөх Таатта. Биһиги улууспут Саха сирин хайа баҕарар дойдутуттан, түөлбэтиттэн мин саныахпар элбэх эрэйи-буруйу ааспыт дойду буолар. Ол онтуойун кини чиэстээхтик туораан баччаҕа дылы кэллэ дии саныыбын уонна ол эрэйи-буруйу көрбүтэ барыта бэйэтин эрэ туһугар буолбатах, ким эрэ ол буруйу-алҕаһы оҥорон диэн буолбатах, барыта биһиги Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтэ туругурарын туһугар толук буолбута, сиэртибэ буолбута диэммин сыаналыыбын. Бэл диэтэр, биһиги бу Сэбиэскэй Сойуус үгэннээн турдаҕына, бэйэлээх бэйэбит ааппытын былдьатан Алексеевскай оройуон диэн үгүс сылларга олорбуппут. 1991 сыллаахха Георгий Михайлович Артемьев салайааччылаах олордохпутуна, биһиги Таатта диэн ааппытын төнүннэрбиппитигэр төһөлөөх үөрбүппүтүй-көппүппүтүй, онтон ыла биһиги сүргэбит өргөйөн, тостубут куппут-сүрбүт хаҥаттан көҕөрөн чэлгийэн барда диэн мин саныыбын. Уонна хас улуус бэйэтэ куттаах-сүрдээх, тугу эрэ хатыырдаах буолар. Оттон саха тыллаах киһитэ бу биһиги улууспут биһиги сахабыт тылын ньээҥкэлээбит биһигэ диэтэхпитинэ арааһата утарсыбата буолуо дии саныыбын. Бу биһиги улууспутуттан уус-уран литература айыллан тахсыбыта. Олоҥхо курдук сүдү айымньы дьиҥнээх таһымын тутан бу ЮНЕСКО курдук аан дойду билинэр институтунан бигэргэннэ. Ону биһиги биир дойдулаахтар Таатта дьонноро көннөрү күдээринэ куолубутунан буолбакка, ис дьыаланан бигэргэтэ күн бүгүҥҥэ диэри бигэргэттэрэ сылдьарбыт үрдээх үтүө суол буолар. Ону тугунан сигэнэн этэбиний диэтэххэ, бу быйылгы үөрэх дьылыгар төрөппүттэр бэйэлэрин үтүө баҕаларынан оҕолорун сахалыы үөрэтэбит диэбиттэриттэн мин сүрдээҕин үөрдүм. Һэттуонтан тахса ча аҕыс уонча бырыһыан биһиги ити оҕолору ийэ тылларын матарбакка үөрэтэбит диэбит улуус буолабыт. Биллэн туран, 99 дуу, 100 дуу бырыһыан эбитэ буоллар өссө үчүгэй буолуох этэ. Онон буоллар биһиги дьиҥнээх ийэ тылбытын өрө тутар, дьиҥнээх олоҥхо дойдута дэнэр уонна түөспүтүн хайа охсунар бырааптаахпыт дии саныыбын. Биллэн туран, итиннэ биһиги суруйааччылар тылы эллээн аһыы сылдьар дьоннор эмиэ сүрдээҕин үөрэбит-көтөбүт, сүргэбит өрө көтөҕүллэр. Биллэн туран, олох эриэ-дэхси буолбат. Биһи кэккэбит эмиэ чарааһыыр. Оҕордук быйыл биһиги улахан убайбытын Урсунуһу тэптибит. Ол гынан баран биир үтүө уол бу биһиги улууспут тэриллибитэ 110 сылыгар бэйэтэ тиийэн кэлбит наҕараада курдук Елена Васильевна Куорсуннаах норуот суруйааччыта буолбута буолар. Елена Васильевна ханнык даҕаны дьон хамсааһына, күүрээнэ, бэлиитикэ кыттыһыыта суох, аҥардас бэйэтин сыратынан ити үрдүк сыанабылга тигистэ диэммин үөрэбин, көтөбүн, айхаллыыбын. Уонна биир дойдулаахтарбын барыгытын ити үтүө наҕарааданан эҕэрдэлиибин. Оттон суруйааччы буоларым быһыытынан мин эһиэхэ Күөх Таатта диэн хоһооммун ааҕан эһигини баҕаргытын эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Күөх Тааттам Хайа да сир кырдалын көрбөтөҕүм бу курдук ууруу, күнү-хаары уруйдуу, халлаан үһүмэх сулуһуну ньургуһун долгуйа үүммүтүн, саас үүт кэрэ сөрүөтүн, оо, күөх Тааттам! Хайа да сир иэмэх талаҕа, кыыс кэрэ синньигэс иирэтэ кутуллубут көмүс төбөтүнэн сүрэҕи туота суугунаабат, уһуктубут үрэҕи сырсан, имигэс суһуоҕун санатан Имигэс суһуоҕун санаппат, оо, күөх Тааттам! Хайа да сир халлаана бу курдук иэйиибин эргитэ, күһүн-саас дууһабын итирдэ, уот чэчик саҕахтаах чэрчитэ, субу дьүрүһүйэ туойуох, илбистээх иэнэ суох, оо, күөх Тааттам! Дьэдьэн сыттаах халдьаайын, эмсэхтээбит эмиийим, дьэрэкээн симэхтээх алааһыҥ, көтөхтөрбүт түһэҕим, Хатыҥын намылхай сипсиэрэ, уйусхах кутум биһигэ, оо, күөх Тааттам! Биир дордьулаахтарбын барыгытын бу кэлэн иһэр куобах сылынан эҕэрдэлиибин уонна бу ааһан эрэр баабыр адьырҕа кыыл бэлиэлээх хааннаах сыл хатыланы хатыламматар эр ийэ олохтоннор диэммин баҕарабын уонна оннук да буола турдун.